Christmas-agi tura. Mass Ɛibud, azul. Ɛeslama-inek. Azul a Ɛebdella, ɛeslama-inek, merḥba yes-k. Ass-agi aql-aɣ nerza-d ar Leqṣer. Ar Leqṣer i wakken ad nerr tajmilt i Ǧamal Mennad, ar ass-agi d-iqedcen tadwilt-agi n wass-agi, timlilit-agi tegmat gar imyurar n Ahl Leqṣer akked imyurar iqdimen n terbaɛt n la JSK. Ilmend diɣ tejmilt as-yuɣalen i Ǧamal Mennad, ad t-yerḥem Rebbi, ad ig Rebbi n at lǧennet. Lmulud, keččini, yakk tijmilin tleɛbeḍ d kečč d Ǧamal, ass-agi ixuṣṣ-ik Ǧamal. Ixuṣṣ-aneɣ déjà tikkelt-nni iɛeddan, xedmen-as daɣen yiwet tejmilt dagi deg Yiɣẓer Umeqqran akked Lḥaǧ Brahim, ad t-yerḥem Rebbi, amɛellem n Ifri. Donc xedmen-as tijmilt netta akked Lḥaǧ Brahim. Neḥḍer dinna timlilit taneggarut i yurar meskin, yurar-itt dinna deg unnar-nni n Ifri dinna deg Uqbu. Donc tura wellah aql-aɣ sakin timliliyin-agi timezwura wellah nḥuss i lɣiba-s, nḥuss yeǧǧa-yaneɣ yeɛni, xaṭer ad d-tasen watmaten-is d ixulaf i wakken ad leɛben deg umkan-is, i wakken ad ilin yid-neɣ, i wakken meqqar ad t-id-ttmektin, ama d Amin, ama d Ḥmiduc, ama d Salim. Donc atan ad tturaren akked-neɣ, neɣ akken wwihen-id d ixulaf, akken lɣaci ur ten-ttun ara, nekkni daɣen ma ad ten-nwali ad t-id-nettmekti. Ad t-ig Rebbi n at lǧennet, ad t-yerḥem Rebbi. Amin Mennad, azul. Azul. Keččini d gma-s n Ǧamal Mennad. Absolument, je suis le frère de Djamel Menad. Ula di ṣṣifa temcabahem. يعطيكم الصحة pour l'invitation. Merci, c'est une reconnaissance vraiment. Je tiens à féliciter les gens qui ont organisé ce tournoi, ce mémorial. يعطيهم الصحة, en l'occurrence monsieur Massi Rezig. يعطيكم الصحة, même le président d'APC. Vraiment, بارك الله فيكم. Nous avons vraiment répondu présent pour représenter Djamel في la CSFOP. ويعطيكم الصحة. Naṣer, Naṣer Belḥaǧ, numéro 10, tleɛbeḍ avec Mennad. Ama di JSK, ama les vétérans de la JSK, ass-agi ixuṣṣ. Tamezwarut, s lferḥ-nni ameqqran i d-nusa ar Leqṣer. Ad yerḥem Rebbi Ǧamal Mennad. Ncallah ad yeǧǧ lbaraka i iɛeggalen i tuklanit. Ǧamal Mennad, nekkni asmi d-yusa ar Tizi Wezzu, yufa-yi-d dinna. Yusa-d la première année, ur yelɛib ara. Bac ad tmudden la délégation la FAF, ad tmudden la délégation la FAF. Umbeɛd yettunṭrini, u tiɣri yeqqar di l'habitat, sama n Bni Dwala. Ǧamal Mennad, ayen i d-hedren fell-as, drus. Parce que ata tura tettwaliḍ, ǧǧan-aɣ-d lweḥc. Dagi aql-aɣ nwilef-it les vétérans, daymi yettili, daymi d amezwaru. Ata ǧǧan-aɣ-d lweḥc, wala ara ɛend-iǧǧa lweḥc. Ma d-nas akka tura les derniers, seg mi yemmut ɣer dagi, ma d-nas akka, wala ɛend-ittaǧǧa un grand vide. Udem-is mi d argaz lɛali, yelɛeb aqal di CRB, umbeɛd yusa-d ar JSK, si JSK iruḥ ar Fransa, umbeɛd si Fransa yuɣal-d ar JSK, umbeɛd ar l'USMA, umbeɛd yuɣal d l'entraîneur. Entraîneur, yeṭṭef l'USMA, yeṭṭef le NAHD, yeṭṭef la JSMB, yentraîné pas mal d'équipes nationales. U d argaz lɛali, d mmi-s n tmamit, u d bab lxir, a Ɛebdellah, wala d bab lxir. Hada, yemmut, ad t-yerḥem Rebbi, ad Rebbi ixsan-is di lǧennet. Nekni tuɣa-neɣ dinna asmi i yenṭer, tuɣa-yi di lǧanaza. U ass-agi daɣen, ad yerḥem Rebbi daɣen Lḥaǧ Ḥmiṭuc Ṣṣumam, ad t-yerḥem Rebbi, ad Rebbi ixsan-is di lǧennet, ass-agi i yenṭer daɣen Lḥaǧ Ḥmiṭuc. Tanemmirt-ik a Ɛmiṭi. Merḥba yes-k a ɛemmi Ɛebdellah, ass-agi aql-aɣ di stade n Ccahid Leɛmari Ɛli, nxemmel hommage i gma-tneɣ Ǧamal Mennad. Wa ad yili di lɛelm-nwen, Ǧamal Mennad nkerreb-it uqbel akka, c'était waqil le 5 janvier 2024. Ass-agi ad tettmuquleḍ, nejmeɛ akk les anciens-nneɣ, zeɛma les anciens joueurs n JSK, yusa-d Gawawi, yusa-d Isli, yusa-d Amrouche Yassine, yusa-d Dda Lmulud Ɛibud. Nejmeɛ les jeunes-nneɣ, les anciens joueurs n Leqṣer. Donc on est là pour un match gala i Ǧamal Mennad, d yiwen ujoueur i yemmuten mliḥ i l'Algérie, c'est un patriote, c'est un nationaliste. D lɛebd yellan ad t-id-nesmektay à chaque fois, u ncallah ad tili l'édition tamezwarut, mazal ncallah ad nkerrem les joueurs nniḍen ncallah. Farid, c'est pas la peine, hein. Mass Ɛmirat, azul, ancien capitaine d'équipe de la JSK. Ass-agi l'hommage i Ǧamal Mennad. Azul, azul Ɛebdellah, ass-agi s lferḥ d ameqqran i d-nruḥ ar Leqṣer. On le remercie pour leur accueil chaleureux. Ǧamal Mennad, il n'est plus à présenter, Allah yarḥmu. Yeǧǧa-yaɣ, yeɛni, vraiment tôt. On aurait aimé, hein, nekkni yid-neɣ. C'est bien avec la présence de leur frère Amine et Salim. Salim n'est pas venu, Salim. Acu ara k-d-iniɣ, inchallah, inchallah. Sin watmaten-is. Sin watmaten-is. Pour rendre hommage à notre grand champion qui a fait une carrière exceptionnelle, gma-tneɣ Ǧamal Mennad. Ama di la JSK, ama l'équipe nationale. Ama di la JSK, ama l'équipe nationale. Il a fait une carrière exceptionnelle, Ǧamal. Même en qualité d'entraîneur. En qualité d'entraîneur, il a fait pas mal de clubs. Ǧamal, il a représenté. Sina Maouche, azul. Azul fell-ak. Ancien joueur de la JSK, d acu ara ɣ-d-tiniḍ ɣef Ǧamal Mennad? Ayen i k-d-nniɣ drus. La, ayen i k-d-nniɣ drus, bon, d acu ara k-d-iniɣ, ça, déjà, ad t-yerḥem Rebbi. Ad Rebbi ṣber i twacult-is, i la famille-is, i wayetma-s. Acu ara k-d-iniɣ, c'est quelqu'un qui a donné beaucoup, d-ifkan i le football aṭas, surtout nekkini personnellement. Déjà, même i neḥbes le football, nleɛɛeb toujours. C'est le deuxième match sans lui, c'est trop, trop difficile pour moi et pour nous, même nekkni, c'est notre équipe. Acu ara k-d-iniɣ, ayen i k-d-nniɣ akk drus fell-as, ad t-yerḥem Rebbi, inchallah, wa d-ici Rebbi ṣber i twacult-is, inchallah. Leqdic yettili, lamana ixuṣ ciṭuḥ, lamana imi d-yuɣal uqerru n tɣiwant, wagi Mass, i lmut n Ǧamal Mennad, ad s-terḥem. Mla ma ttuɣ ameddakel-nneɣ dagi, d amezdaɣ dagi n At Leqṣer, aṭas i d-ifka i temnaḍt-agi n At Leqṣer, ad fell-as yeɛfu yerḥem, wagi d Cennan Farid. Donc les vétérans de l'équipe de la JSK en maillot jaune et les joueurs de Ahl Ksar en maillot rouge. Kamal. Yal tikkelt nettarra tiɣri i tinubga n tudrin n Leqbayel. Ass-agi ahat l'invitation n wass-a temxalaf ɣef tiyaḍ, imi nusa-d ad nerr tajmilt i yiwen i yellan gar-aneɣ, yiwen i yeɛzizen aṭas fell-aneɣ, Ǧamal Mennad, ad t-yerḥem Rebbi. Mačči d ayen isehlen, tura zik yetturar yid-neɣ, tura ass-agi ad s-nerr tajmilt. D lwajeb fell-aneɣ. Ɣef waya ad d-iniɣ ass-agi nefṛeḥ, ulamma mazal ul yejreḥ akken i qqaren. Ur yeshil ara ad tettuḍ yiwen yecban Ǧamal Mennad, d amirar meqqren, u d argaz lɛali. Ɣef waya ad s-nini wid i d-iheggan tajmilt-agi, ad s-nini yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, tanemmirt meqqren. U tanemmirt i kečč a Ɛebdellah, s yis-k aṭas ay walin bla ccek tajmilt-agi. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt a Nurdin Sɛidani. Tanemmirt. Amirar n zik la JSK, atan ad twalim aɛessas, Lunas Gawawi, Lunas Izem Ɣilas. Di temḥaddit ad twalim yella Nurdin Driwec, ar tama Si Saɛd Ziyan di l'axe. Si tama tazelmaḍt yella Naṣer Belḥaǧ, Naṣer Belḥaǧ yettḥemmil tili, atan Naṣer Belḥaǧ. Si tama tayeffust uksawen yella Ḥusin Iratni. Talemmast yella hata Ḥusin Iratni. Ḥusin Iratni. Atan di tlemmast yella Kamal Isli. Mulud Ayboud, akked Mohamed Belgharbi, Mohamed Belgharbi, ex-international JSK Chlef Ikul. Ar zdat yella Yasin Amaɛuc, sin watmaten Ǧamal, ad ten-yerḥem Rebbi, Amin akked Miduc Mennad, d wiki d 11 i d-ikecmen d imezwura. Tura atan neǧǧa ciṭṭaḥ la qualité, les remplaçants, ad twaliḍ yella ula d Ḥasan Amirat, yella Rabiɛ Meftaḥ, ikkes yella Rabiɛ. Nurdin, yella Fatḥi, ukadaki, bla ma ttuɣ iman-iw nekkini daɣen. Bla ma nettu Nurdin. Tanemmirt-nwen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Mass Cacwa Rida, président d'APC n Ahl Qṣer. Swejdem-d un hommage i Ǧamal Mennad. D acu aɣ-d-tiniḍ ɣef l'hommage? Yeɛṭik ṣṣeḥḥa Xali Ɛebdellah, tazwara, azul yes-wen, ansuf yes-wen ɣer tɣiwant n At Leqṣer. Ass-agi, c'est le 24 avril 2025. Nxeddem-d yiwen leqdic à la mémoire de défunt amjahed Mennad Ǧamal. Bien avant, c'était le 5 janvier 2024, là où monsieur, ad t-yerḥem Rebbi, Ǧamal Mennad, yerza-d ɣer ɣur-neɣ, ixdem un match de football. Ass-agi, il a été honoré. Il a été honoré, bien sûr. C'est l'homme sage. C'est un homme inoubliable. Jamais ad t-nettu. Yekcem deg umezruy. Mennad Ǧamal, c'est quelqu'un de formidable. Ass-agi, nhegga-d yiwen leqdic, là où usan-d la famille Ǧamal, ses frères, ses voisins, usan-d les anciens joueurs de la JSK, fkan-d afud igerrzen. Ass-agi, zemreɣ ad d-iniɣ d tameɣra. Ass-agi, leqdic bla ur nesɛi lemzeyya. Entre-temps, je remercie tous les acteurs actifs i yessuhmen deg wannect-agi bac ad tenǧeḥ tmeɣra-agi. C'est un honneur pour Leqṣer et la wilaya de Bouira en général. يعرفونا مسيو الوالدية يستقبلوا. ومناسب. شيخ مشاط. الله يبارك. ما عرفتنيش بها سعدي. شفتي كيف؟ شفتي كيف؟ ما شاء الله. Quelqu'un, اخرج من التيران، دخلنا في التيران. Amezwaru i yeṭṭfen lbalun, Yusef Xuǧa. Yusef Xuǧa. Aɣezfan. Aɣezfan. Daymen. Waki Lɛemri Murad. Ḥmed Fadli. Ḥmed Ɛemmar. Massi Lɛemri, win yellan di JSK. Wigi yakk d igad, les anciens joueurs, les anciens joueurs, LASK, LASK. Zahir Lɛemri. Cacwa, Cacwa Aziz aussi. Le dernier, c'est Wali Abdelnour. Lɛemri Murad. والمتحدث Bakiri. Bakiri. Nurdin, voilà. Nurdin, Bakiri Nurdin. Yella gma-k daɣen-nni. Bakiri Feridin, c'est parmi les anciens. Bakiri Ferid. ما شاء الله. C'est Cacwa Mohamed. Cacwa Mohamed, ṣṣut. عايشك. Ḍaruri. Yeɛni, d wigad-agi i yelɛaben ass-agi. Les anciens joueurs de la SCAC. Les anciens de la SCAC i yelɛaben contre la JSK. ربي يحفظك. تعيش يا شيخ عبد الله، يسلمك. Hors-jeu, hors-jeu. Joue, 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 vite, vite. Timlilit n tegmat gar terbaɛt n yilmeẓyen n Leqbayel akk d terbaɛt n At Leqṣer, d asmekti d tajmilt i yuɣalen i Ǧamal Mennad, yessawḍen leɛfu Rebbi deg wussan iɛeddan. Mass Lhadi Weld Ɛli, azul. D acu aɣ-d-tiniḍ ɣef tejmilt n wass-agi i Ǧamal Mennad? D timlilit nniḍen i ɣ-d-ijemɛen dagi, ijemɛen-d Ǧamal Mennad, fell-as yeɛfu yerḥem. Timlilit n ddabex uḍar, dagi di lɛerc Leqṣer di Tubiret, tanemmirt s tussda akk i wizin i d-iheggan timlilit-agi imezdaɣ, nettwali usan-d d imɣaren, d irgazen, lɛerc akk dagi i yella. Timlilit n tegmat, timlilit n tayri, timlilit mgal tatut, ilaq ara Ǧamal ad t-nettu, u ad as-nini nḥemmel-ik aṭas, aṭas, d lmuḥal ad k-nettu. Akken ur k-tettun ara At Leqṣer, Lezzayer kamel s lekmal-is ur k-tettu ara. Tarbaɛt n yilmeẓyen n Leqbayel, imi tefkiḍ azal, imi tefkiḍ isem, imi tessuliḍ di ccan-is, ur k-tettu ara. Tarbaɛt taɣelnawt kif kif, Lezzayer merra tḥemmel-ik merra, ass-agi a Ǧamal, ttrun aṭas, aṭas fell-ak, lameɛna xas akka tɣabeḍ, lameɛna ad teqqimeḍ i lebda avec ta simplicité, ta générosité, tu es modeste, tu as toujours dit oui, nḥemmel-ik aṭas, aṭas a Ǧamal. Ḥmiduc, amin. Ḥmiduc, تفضل. السيد والي الولاية رفقة السيد رئيس المجلس الشعبي الولائي. بارك الله فيك. هاي بيض حاضرة، تيزي وزو حاضرة، وكويرة حاضرة. ربي يرحمه. رضا، ارواح. حميدوش، امين. حميدوش، تفضل. السيد والي الولاية رفقة السيد رئيس المجلس الشعبي الولائي. بارك الله فيك. هاي بيض حاضرة، تيزي وزو حاضرة، وكويرة حاضرة. ربي يرحمه. رضا، ارواح. سيد الرئيس، دائما. Courage a Ḥmiduc, courage. دورة، دورة. Courage a Ḥmiduc. هذه المدرسة اللي مسمية في البيض باسم المرحوم عبد السلام مناد، بابات جمال الله يرحمه. صورة المرحوم جمال مناد تحت شعار "لن ننساك يا جمال مناد، لن ننساك يا جمال مناد، رحمك الله وأسكنك فسيح جناته".